Tartu rahu, Arnes Salupere. Me vanaisadel on Tartu rahu meeles, tol korral võitlus idarindel kees. Seal kahurite jutt käis aina surma keeles, ei võitjaks vahvalt võitle Eesti mees. Nii määras rahu ja ka vere kalli hinna. Me rahva ühine tahe saavutada võit. Ja vabastanud kogu Eesti piha minna, sai kõrge hinde eest Eesti meeste sõjasõit. Kui meie vaenlasele väga vastumeelselt sai kokku lepitud me idapoolne piir, sai rahu alla kirjutatud kahekeelselt, kuid peamine, et alla kirjutatud sai. Nüüd rahulepingust on aega mööda käinud ja pahatihti rikkunud seda naabermaa. On meie piirdeski palju ära võetud, ei seda ilmselt tagasi me saa. Kuid elame ja teame, et me ikka alles ja ise juhatame oma eluteed. Me kindlad võime olla igavesti selles, et meil on Peipsi ja Läänemere veed. Tere hommikust kõigile kohale viibijatele. Täna möödub 100 aastat Tartu rahu allkirjastamisest. Ja ühtlasi täna pannakse lõppakord Eesti Vabariik 100 peosündmustele. Ja kui ma endamisi mõtlesin, siis kõik need sündmused, mis on olnud siin Eesti Vabariik 100 raames, on olnud harivad, on olnud vajalikud, aga teistpidi, kui ma mõtlesin Paide peale, siis on olnud nii minevikus, aga kindlasti ka tulevikus meie kogukond kõikidel tähtsündmustel, mis puudutavad Eesti vabadust, on heisanud lipud, on asetanud mälestuskorvid ja mälestusküünlad. Et inimesi, kes on seisnud Eesti vabaduse eest, oleme me alati silmas pidanud ja teeme seda ka tulevikus. Samuti tahaksin sõnada seda, et vabadus ei ole iseenesest mõistetav. Meie jaoks, kes me siin oleme, saame sellest aru. Aga kohati on tunne, et võib-olla heaolu ühiskond ja mugavus paneb meid unustama seda. Ja viimaste päevade sündmused, või mitte niivõrd sündmused kui sõnavõtud, mis on tulnud just meilt idapiiri tagant, tuletavad meelde, et vabadus ei ole iseenesest mõistetav. Veilsel Eesti Rahva Muuseumis olnud kõnedes mainiti seda, et õigusega on selline lugu, et seda me ei pruugi alati saada. Ja mul on sama tunne, et ka Tartu rahu raames ei pruugi olla nii, et meil õnnestub oma suurt idanaabrit ja neid õigus saada. Aga tõde selle eest tuleb me seista. Seda me ei saa lubada, et hakatakse meie ajalugu muutma. Nii et täna asetan selle korvi kõigi nende eestlaste nimel, kes on Eesti vabaduse eest seisnud ja nende nimel, kes seisavad ka Eesti vabaduse eest tulevikus. Nagu härra linnapea ütles, idanaabri poolt ei ole meil nii pea loota, et ta oma okupatsiooni tunnistab, et ta oma nii-öelda seatempe tunnistab, mis ta Eesti ja ka paljude ülejäänud naabrite kallal korda on saatnud. Seda imelikum on mul kuulata mõnede meie oma poliitikute sõnavõtte, et noh, tühjasest Tartu rahust. Eesti Vabariik sündis küll 24. veebruaril 1918, kuid oma sünnitunnistuse kirjutati välja Tartus just nimelt 2. veebruaril 1920. Et seda tähtpäeva ei saa mitte kuidagi üle hinnata. Ilma selle sünnitunnistuseta ei oleks Eesti Vabariiki kohe kindlasti alles mitte. Selle lillekorvi ja küünlad asetame Kaitseliidu Järvamaleva, naiskodukaitse, noorkotkaste, kodutütarde poolt kõikide nende mälestuseks
kes Eesti vabaduse eest võidelnud ja ilmselt ka tulevikus, kellel võidelda tuleb. Täna on siis päev, kus me oleme alati harjunud pärast taas iseseisvumist kogunema siia suurima ette ja rääkima Tartu rahu tähtsusest. Jah, täna on tõesti see päev, kuid täna on ka vist esimest korda minu mäletamismööda see päev, kus me räägime sellest, et ka Tartu rahu on ohus. Tegelikult on need märgid olnud juba pikemat aega, alates sellest, kui sõlmiti PPP, ehk siis Putin Paeti piiri pakt, mille oli esimene märk selles suunas, et me kavatseme Tartu rahu ka kehtestatud piiridest loobuda. Järgmine aastal 2015, kus 67 rahvasaadikud ratifitseerisid uue piirilepingu Venemaaga ja sisuliselt loobusid Tartu rahuga kehtestatud piirileppest. Ja veel tänane, või mitte tänane, aga paari päeva tagune uudis, kus Venemaa teatab, et Tartu rahu te juure ei kehti ära. Ma kardan, aga ma siiski loodan, et me suudame juriidilised probleemid lahendada selliselt, millele järgne agressioon või konventsioon. Igatahes me peame hoidma kõrgel oma esivanemate vaprust, tarkust ja seetõttu Eesti Rahva Konservatiivne Erakond asetab lillekorvi meie esivanemate mälestuseks.